Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ib tsob ntoo lwm qus uas kuv muab coj los txuas lwm nyeg tau noj na. Kuv coj nej mus saib seb txaus li cas yom. Tam sim no kuv txuas tau yog ob tsob yom, ob tsob ces twb txi txi lawm na. Tsob no yog tsob ntoo lwm qus. Cov no yog ntoo lwm qus, ntoo lwm qus cov uas txi lub txiv qaum daj daj. Feem coob cov laus yeej paub na, tab sis cov hluas ib txhia lawv tsis paub. Tsob ntoo yog tsob no, tsob ntoo yog tsob zoo li tsob no na, zoo li tsob no. Ces txi lub txiv qaum me me luaj li cov txiv pos, lawv hais tias txiv pos kuv dais na. Ces tsob ntoo yog tsob no yom, tsob no kuv muab txiav lawm. Txi lawm, txi tau ob peb lub lawm tab sis mas muab de de noj lawm ces ob lub ntawm no tseem me me yom, tseem me me na. Lwm qus, muab lwm nyeg coj los txuas rau ces tau noj ntev zog na. Ntawm no yog lub pob txuas yom, qhov no yog txuas na. Tus tiag pem no los kuj txi kawg li thiab, txi tau peb lub tab sis mas muab de noj lawm, ces tshuav lub no. Zoo nkauj kawg, tab tom txi ib lub saum no. Ces ntawm no, tsob no kuj yog txuas thiab yom, tseem tab tom tsis tau daws ntaub na. Yog saum no mas daws los tab sis tshuav yog no yom, tsis tau hlav zoo. Ntawm no kuj yog, tsob no kuj yog thiab, tsob no kuj yog thiab na. Leej twg xav paub tias yuav txuas li cas thiaj li tau noj ces nug na, nug kuv mam li qhia nej los tau na. Tab tom txi. Tsob no kuj yog na, tsob no kuj yog thiab. No ces cov ntaub no yog cov ntaub uas lawv coj los lo ntoo yas coj los muag na. Yog nej nyob rau lub teb chaws tsis muaj cov ntaub no no ces nej mus nug cov ntaub uas lawv yeej muaj ib co ntaub nplaum nplaum yom, cov no mas nws nplaum nplaum, cov no tsis nplaum. Cov ntaub lo lo cov ntoo li no mas nws nplaum nplaum. Ces nej muab qhwv yom, nej muab phua, nej mus txiav lub ntsis los nej mus txiav kom muaj li no na yom. Ces nej muab qhov no hliav, muab yam no hliav, muab qhov no phua yom. Ces nej muab cuam kom sib luag. Yog tias tus no loj tus no me no ces nej muab txav ib sab kom ncaj sab no yom. Ces nej muab ib lub hnab yas zoo li lub no na, lub no yog lub looj. Nej muab coj los looj saum no los rau qhov no ces nej muab khi kwv yees li uas 15 hnub txog 20 hnub ces cov nplooj no pib hlav yom, cov nplooj no hlav ces nej muab lub hnab no tshem na, lub hnab tshem ces nej tseg qhov no txhob mas tshem yom. Thaum twg qhov no yog nws lo zoo lawm lauj, nws nkoov, nws hlav tuaj lo tas lawm no ces nej mam li daws na. Ces qhov no ces tsis ntev xwb ces nws yuav tawg paj los. Ob lub ntsis no yog ntev li ib ob yas tes ces nws tawg paj lawm, pib tawg paj lawm. Cog li no kuj tau noj ntev thiab. Yog tias nej cog lwm xwb ces, lawv tseem tsob lwm noj xwb ces nws tsis tshua kav ntev yom. Yog tias cog tau rau tej qhov av tsis tshua zoo ces tau noj ib phaum xwb ces tsob lwm tuag lawm. Yog nej lo tau li no no ces tau noj ntev kawg na. Nej muab txiav yom, yog cov lwm qus yog loj loj lawm na, loj loj lawm ib yam tsob tom no yom, tsob no kuj yog thiab, tom no kuj yog thiab, tom no ntau, ntau kawg. Yog kuv khaws noob los cog xwb yom, khaws yub los cog rau ces nws cia li tuaj ces nws txi txiv qaum ces siav ces poob noob ces tuaj xwb, tuaj ces tuaj ntau kawg. Ces hwm tau zoo ua tshuaj thiab, cov ntoo no zoo ua tshuaj thiab na. Leej twg ho paub no los kuj thov zam txim thiab, ho cov tsis tau paub no los kuj muab coj los ua kev kawm na. Nws kuj zoo ib qho tshuaj thiab, zoo tshuaj thiab. Ces cov lwm no los kuj zoo txuas lwm noj thiab, Ces koj xav txuas lwm dab tsi los tau yom. Koj yuav txuas lwm ntev, lwm luv, lwm dawb dab tsi los tau. Ces txuas tau ces lwm hnub nws txi ces cov txiv txiv zoo li cov los muaj tas, yog koj txuas tau ob peb yam lwm sib xyaw daws na. Yog leej twg nyiam los kuj coj mus, leej twg ho nyiam noj los kuj coj mus xyaum mus kawm txuas na. Cov lwm no mas puav leej yog lwm ntev xwb, lwm liab xwb na, lwm liab. Ces tsob ntawm no kuj yog lwm liab yam. Hnub uas yog txi lawm mam li rov qab thaij video rau nej saib zaug ntxiv. Nws muaj ib co lwm liab ib co lwm ntsuab yom. Yog muaj lwm dawb no ces yuav txuas lwm dawb thiab, tab sis mas tsis muaj lwm dawb ces txuas ob yam lwm no xwb. Ces ob yam no ces kuj puav leej ntev ib yam nkaus na, puav leej yog lwm ntev ib yam nkaus. Ntxim qab kawg cov lwm no, tej lub ntev ntev li no. Tab tom txi, tsob no txi ntau kawg, tab sis mas de de noj lawm, txi poog no tuaj na. Ntawm no kuj yog lwm de ntawm no los lawm thiab, muab de lawm. Tus ceg no los kuj tab tom txi lub ntawm no. Saum no los kuj tseem tawg paj. Yog tias los tau li no ces tau noj ntev na. Txuas li no xwb tiag. Thaum nws hla tuaj lawm ces nws zoo nkauj li no xwb, ntsuab ntsuab li no. Ces yog tias cov lwm no ces yog tias tsis muaj kab noj mas nyob rau tej lub teb chaws tej qee thaj tsam tsis muaj kab noj mas nws nyob ntev ntev os, nyob ntev ntev tsis paub tuag na. Tsheej ob xyoos peb xyoos plaub tsib xyoos los kuj tseem nyob na cov ntoo no na. Tiam sis nyob qee thaj tsam no ces cov ntoo no tsis tshua nyob ntev. Yog muaj kab noj heev ces nws nyob li ob xyoos peb xyoos lossis ib xyoos ntau tej xwb ces nws kuj tuag lawm thiab. Tab sis feem ntau ib xyoos mas kuj tsis hais li thiab. Teb chaws no mas nyob ntev kawg na, kuv cog tau ib tsob, thawj thawj tsob tam sim no nws tseem nyob. Kuv cog xyoo 2014, xyoo no 2023 kuj tseem nyob thiab, lub hauv paus tseem nyob tseem niaj hnub hlav kaus thiab, tab sis ho tsis tau muab txuas. Nws nyob rau sab nraud lawm ces nyob ze kev ces yuav muab txuas ces tsam muaj neeg pheej muab de ces tsis tau noj ces, tam no ces ho muab txuas rau hauv vaj no, txuas rau hauv vaj no ces yog yus xov rau no qaib pw lawm ces hauv vaj qaib lawm ces cooj qaib lawm ces tsis muaj leej twg nkag tuaj. Uas yog txuas ntawm kev nyob ze ze kev ces yog txi ntau mas luag de kuj tsis ua li cas thiab, sawv daws de los de noj thiab xwb ces de los kuj tseg rau tus tswv noj ntsis thiab. Tab sis yog koj txuas tau me ces yog cov uas lawv kav ncaj ces lawv niaj hnub tuaj de xwb ces yus tsis tau noj na. Ces koj txuas tau li no no ces nws yog ib qho zoo rau yus na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb, saib li no xwb, yog leej twg ho nyiam no los coj mus kawm mus txuas na, hais tsis nkag siab no los nug kuv tau thiab na.